À vos stylos, c'est l'heure de la dictée. Je lis la dictée une fois en entier. La dictée commence ensuite. Extrait de Conan Doyle, Le Monde perdu. Le titre Dans la jungle. L'épaisse végétation se croisait au-dessus de nos têtes, s'entrelaçait pour former une pergola naturelle. À travers ce tunnel de verdure, sous la lumière d'un crépuscule doré, coulait la rivière verte, limpide, belle en elle-même, mais rendue plus belle encore par les teintes étranges que projetait l'éclat du jour tamisé dans sa chute vers la terre. Claire comme du cristal, immobile comme une vitre, nuancée de vert comme l'arête d'un iceberg, elle s'étendait devant nous sous une arche de verdure. Chaque coup de nos pagaies créait mille rides sur sa surface étincelante. C'était l'avenue rêvée pour le pays des merveilles. Nous n'entendions plus les signaux des Indiens, par contre, la vie animale devenait plus fréquente. Début de la dictée, dans la jungle. Les mots difficiles pour lesquels on ne comptera pas de faute sont pergola, iceberg, pagaie. Sauf bien sûr pour ceux qui ont un niveau supérieur à un niveau de cinquième. Je commence la dictée. L'épaisse végétation se croisait au-dessus de nos têtes, virgule. L'épaisse végétation se croisait au-dessus de nos têtes, virgule. L'épaisse végétation se croisait au-dessus de nos têtes, virgule. S'entrelaçait pour former une pergola naturelle, deux points. S'entrelaçait pour former une pergola naturelle, deux points. L'épaisse végétation se croisait au-dessus de nos têtes, virgule. S'entrelaçait pour former une pergola naturelle, deux points. À travers ce tunnel de verdure, à travers ce tunnel de verdure, sous la lumière d'un crépuscule doré, sous la lumière d'un crépuscule doré, coulait la rivière verte, coulait la rivière verte. Virgule. Coulait la rivière verte, virgule, limpide, virgule, belle en elle-même, virgule, belle en elle-même, virgule. Mais rendue plus belle encore, mais rendue plus belle encore, par les teintes étranges, par les teintes étranges,
que projetait l'éclat du jour tamisé. Que projetait l'éclat du jour tamisé. Que projetait l'éclat du jour tamisé dans sa chute vers la terre. Point. Dans sa chute vers la terre. Point. Je relis la phrase. L'épaisse végétation se croisait au-dessus de nos têtes, virgule, s'entrelaçait pour former une pergola naturelle, deux points. À travers ce tunnel de verdure, sous la lumière d'un crépuscule doré, coulait la rivière, verte, limpide, belle en elle-même, virgule, mais rendue plus belle encore